Assalamualaikum teman-teman. Jadi kali ini aku bakalan buat squishy tape. Jadi di sini aku udah siapin 10 pertanyaan. Udah lihat. Nggak apa. Nah, jadi kali ini aku udah buat pertanyaan, yaitu 10 pertanyaan. Dan aku udah lama banget nggak bikin video, maaf banget karena kayak nggak on, gak aktif gitu ya. Aku males banget bikin gitu karena males banget. Kayak apa ya, lagi capek karena udah mau jadi aku bikinnya sekarang aja. Aku lagi pengen buat squishy tag. Dan sebelum ini kalian jangan lupa untuk like video ini dan subscribe di channel aku ya, subscribe yang banyak. Oke, dan ayo kita mulai. Jadi untuk yang pertama adalah squishy terbesar. Untuk squishy terbesar aku ada ini. Ini soft banget nih. Wanginya itu enak. Oke, jadi ini udah aku buka. Super soft banget. Dan ini di sekitar sini itu udah ada kayak gitu. Dan bawahnya juga itu halus banget, sumpah. Wanginya itu enak banget. Nah, ini itu aku dikasih dari dia ulang tahun. Makasih ya, tante aku sama yang dan ini packagingnya, ini ada packagingnya. Coba aku nggak tahu nih packaging belakangnya itu. Oke, next untuk yang kedua adalah squishy terkecil. Untuk squishy terkecil aku ada ini. Ini nggak begitu slow tapi ini soft, agak hard gitu. Ini tuh squishy-nya senang banget aku mainin, dan ini udah aku repack. Maaf banget kalau plastik repacknya itu agak jelek gitu karena sering aku mainin, karena aku komen banget sama squishy-nya enak banget. Next yaitu squishy yang soft. Untuk squishy yang soft sama kayak tadi ini juga, nggak tahu kenapa ini soft banget gitu. Oh my god ya. And next yaitu squishy terhad. Squishy terhad aku pilih ini yang light campur strawberry. Ini yang common ya, bukan yang essence-nya, karena ini mau kilap banget gitu. Tapi ini hard, dan ini udah keret gitu. Dan aku gak tahu ini apa maksudnya, tanda apa, kayak belum gitu, tulisan belum. Dan ini soft, ini agak hard gitu. Oke, next yaitu squishy yang jarang mainin. Untuk squishy yang jarang mainin aku pilih ini orange. Ini adalah orange. Ini aku buka ya, nggak apa-apa. Enak banget pokoknya. Maaf, aku tuh numpang lewat. Aneh ya. Ini, nah ini juga ada kandungan itu. Maaf kalau aku nunjukin kandungan ininya doang, itu lama. Dan next yaitu squishy yang sering dimainin. Untuk squishy yang sering dimainin sih aku bingung ya squishy apa. Tapi menurut aku itu squishy itu apa sih? Oke, jadi itu adalah squishy yang dimainin. Aku pilih ini
ini tuh udah ada kayak efek gitu. Ini juga di bagian mulut. Ini tuh kayak ada bolongan. Ini juga. Oke. Super slow passing. Super slow and soft. Dan pak di buntut ini itu paling, menurut aku itu paling enak banget buat di squish. Next yaitu squishy yang squishy favorite aku. Ya ini kayak enak. Oh, terlalu banyak tidak. Karena ini apa ya, kayak favorite aku banget karena orang itu bagus dan wanginya juga ya. Oke, itu next yaitu squishy kesayangan. Untuk squishy kesayangan aku paling sayang banget sama ini slow banget. Sumpah aku bakal nge-squish, bener-bener nge-squish sampai dia itu gepeng gitu. Aku nggak tahu slowan ini apa squishy license yang banyak banget. Kan ada squishy license yang hard. Kalau ini squishy untuk soft, tapi ini replikanya ada di license. Next yaitu squishy pertama. Akulah yang terkuat dulu. Dulu apa? Untuk squishy pertama terbalik. Aku ada ini squishy soft and slow. Pangeran mau ngambil dari sono ini. Oke, next yaitu yang terakhir squishy yang cantik banget ini. Squishy. maaf ngambil sensor. Aku nggak tahu yang ini apa center nih. Dia ganggu gitu, dia ganggu. Nggak tahu enggak. Kayaknya masih aku nggak tahu ini kayak bakal udah gitu kayaknya. Ini samping aku. Nah ini dia. Nah ini yang terakhir squishy yang scanner. Super soft and soft. Pandanya ya. Ini tuh apa sih kayak udah aku mau nunjukin ya. Ini tuh udah crack. Ya itu dia guys, squishy tagnya. Dan maaf kalau aku sering nunjukin squishy ini berulang-ulang kali karena squishy ini itu apa ya, enak banget mau di squishy. Baru kalian yang punya squishy ini pasti kalian rekomendasi banget dari squishy sampai dia rusak. Sumpah aku belum pakai squishy license sama sekali, tapi aku udah pernah megang. Oke, jadi itu dia video dari aku. Dan oke, jangan lupa kalian untuk like video ini sebanyak-banyaknya ya. Dan jangan lupa untuk subscribe di channel aku. Subscribe ya yang banyak. Oke, jadi yang banyak. Ini yang banyak banget. Dan jangan lupa untuk komen di bawah dan kasih macam-macam tentang video ini atau apa video yang harus aku buat lain kali lagi. Jadi alright, and see you next video, and bye bye.